þá ætlum við að snú okkur til Svíþjóður hann er komin hérna Ágúst Bógarsson sem býr í Svíþjóð hann ætlar að hjálpa mér aðeins til að blöggva mig á og ykkur við hafum ykkur til að blöggva ykkur á e sænsku stjórnmálum en það verður kosiðar núna bara um næstu helgi mikil, mikilvægar kostingar en áður en að ég gef Ágústi orðið að hægja aðeins að fara yfir stöðuna, sækvært nýjustu hérna, skoðanak að fyrst kemur skildi sem að, að sínir fylgi flokkana, við sjáum þarna 19,9 þetta er svíþjóðar demokrátanir og undir þetta er rafað eftir fylgisbreytingum að því að það er svolítið merkilegt þegar maður horfir át og fjaska hvað er lítil breyting frá svíðastu kostningum að svíþjóðar demokrátanir hefur bætt þessi 2,4% en aðrir flokkar eru bara innan við 1% það er hérna ungarisflokkurinn, hann er búin að bæta vissi og mótiratana eru búin að tapa 1,9 en annars er þetta bara í kringum 1% og langt þarf fyrir undan og við sjáum síðan næsta graf sem að það eru svona blokka stjórnmál í Svíþjóðs, það er hérna hægri og vinstri blokk og við sjáum það að vinstri blokkin samanlagðs, stumma eru sociodemokraldandi, vinstri blokkurinn og síðan umhverfið sinnar og miðflokkurinn það þau eru samanum í þessari konun með 5,6, það er ekki mikill munur á þessu konunum þ og þau var bætt aðeins við sig hérna á móti hægri blokkinni, hún er ekki öll lituð bláða þetta, það eru guli litur inn er svíþjóða demokrátanir en það er nú, hægri flokkanir hafa nú fallist á það að vinna með honum eftir kostingar en, en breytingin er það að, að svíþjóða demokrátanir er að taka öðrum hægri flokkum og, og, og það má sjá þarna einhverja breytingar að umgurisflokkurinn er að taka bílinduð hinum en eins og ég segi þá er þ að leggja mikið útfröðuðsum út uh, ef við tekum þingmanna töluna í lokin daggraf og þá er þetta að sanga þessari konun myndi þingir aðast svona þú við sjáum við það að Svíþjóða demokrata er að bæta við þessi átta þingmannum og taka sjöður það frá mótir aldana og þetta er svo lítil breytinga það er bara heila að undala við eða hvað segir þú Ágúrs? Er, er, er Svíþjóð þannig að uh, það eru allir bara búin að mynda sér skoðun og fólk skiptis sem skipti bara ekki að skoðuna það endur ekki efni fjórum árum senna Það líti svolítið þannig út en ég sá samt frett fyrir vikunni sem var verið að tala um að melli 30-40% væru í raun óákveðin og, og, og gerði pugsinn í, í síðustu viku kostningarna en, ja. en það er þá líka bett á það að það er þá oft innan þessara blokka sem við ástum að tala um þannig að, ja. þannig að það er nokkuð ljóst að þetta verður í kringum helmingaskiptin þegar maður horfir á blokkinnar og svo það ja. er skil spurt í hvernig það skiptist neyra á flokkana innan blokkana Já, ja. ég hef haft svona áhuga á kostningum og stundur leikja mér að því að skoða það að skoða frá síðustu kostningum nei, síðustu konunum óákveðnir sem er ekki búin að ákveða sig og svo úsliðt kostningarna þá er það oft þannig að hinn er óákveðnu eiginlega kjósa en í alltsamara heldur en hinn sem voru búin að ákveða sig það er eiginlega líklega að þeir kjósi bara svipað og áður var það er ekki þau er sem eru líklega út til þess að skipta skoðun eða gera eitthvað át í allt sem er að ákveða sig þannig að það um til loki Þegar segðum við að varandi þetta virka bara eins og k <hæm> Getur það skipt bara að fóða matkaðum, eða þú veist, ekkurum tóum, tóum túsúðu kannski, um það hvor blokkin munni stýra sviðtjóðu næstu fjóru ári? Það gæti fallið þannig, og nýðustöðu kostingana fyrir fjórum ári voru alltaf já, eins og sér gröf sem varst að sína, voru nokk með einn svona, þannig að og vandraðin í raun og veru skapast rækma þess að, að tiltekni flokkar í bláu blokkinni, hefur við hef gefið það út að þeir myndi ekki starfa með Svíþjóðademokrátum og, og þeir eru núna orðin að stórir að, að hverju blokkinn nær meiruluta þannig að, mm. að báðarblokkinnur voru svolítið langt frá 50 borðurstofnum en, en eins og þú nefndir líka þá er eru Svíþjóðademokrátunir er eiginlega orðin hluti af bláu blokkinni núna þegar þeir sem eru hægri meginn sjá fram að það er ekki hægt að að ná fram stjórnarskiptum eða a að þeir komist til einhver áhrif að þannig að það er kannski breytingi núna en, en já þetta getur ráðist í, í bara stöku kjördæmum í raun og veru hvort blokkinu verður ofan á ja. En er ekki hægt að segja að Svíþjóðardemokraternir séu hluta hægri blokkinu vegna þess að þeir eru allir búin að opna fyrir það að vinna með þeim og þá kemur kannski önnu spenna sem er að þeir eru átni starri heldur mótir andala. Hvað, hvað þýðir það? E ega þe Er það svíðsjóða demokrættar að fara að leiða ríkisöld? Það er eitthvað sem hefur líka verið rætt um og, og svo staða væri raun og veru á kostningunum fyrir fjórum árum og, og, og nokkra kostningar þar á undana það, þá er þetta mjö, mjög skýrir valkosti, rauða og, og bláa blokkin og fyrir síðustu kostningar þá er formaður eh, móti ratana sem er svona, eh, má, líka fyrir sjálfstæðisblokkinu í Íslandi eh, hægri sinnaður borgar af flokkur mm. hann er í raun og veru fórsetisra á þeirra efni bláu blokkar mm. e og það er e bara í raun og veru fyrirfram ákveðið og Svíþjóða demokrata er að fallist á það í raun og veru er ekki hluti á bláu blokkin en, en þegar það var náttúrulega reynt fram og aftur að mynda ríkistur og tók, tók dákáðan tíma og, og þurfti kreatífa lausni til þess að að ná einhverja ending lokum, en, en og lókum en Svíþjóðdemokrætar fjellust á það í, í, eftir síðustu kostningar að, að greiða honum atkaði sem fórsett sér á það en þá voru aftur á móti leipir á alena frálsleiti flokkurinn og Senterparti sem voru þá bæði hluti af, af bláa blokkinni ekki tilbúin að fallast á það því að þau vildu ekki leipa Svíþjóðdemokrætunum til, til valda þó að Þannig að í raun og veru þegar Ráðmjörn var komið þá, þá grittu þessi tveir flokkar sem eru tveir minni flokkar að hægri værðnum atkvæði gegn fórsetisra á þeirra efni sínu þó að hann væri vissilur úr öðrum flokki en það er þá vegna þess að Súrstjórnir er alltaf háð stuðningi sviðjóðdemokrata. Mm. Það sem eru gæst núna er að Senterpartið eru raun og veru yfirlýst orðið orði hluti af, af uh, rauðublokkinni en ekki mm. lengur þeir Hægra meginn, Úlf Kristinsson er svona almennt talin fórsetisra á þeirra efni þeirra en vissulega ef að það er þið niðurstan að svíþjóðatimokrætunir eru, eru stærri en mótiratana þá gæti Jemi Okkesson formaður svíþjóðatimokrætuna að gera tilkall til þess að vera fórsetisra á þeirra en, en þá er hennilega spurning hvað hiniflokkandi gera hvort mm. að mótiratana og Kristimokrætuna gætu fattist á það mögulega og, og ég heldur einhverju svo að sé en, en það var spurning hvað smáflokkurinn liberalana myndi, myndi gera því að það hefur verið mikil anstæða þar við að, við að starfa með sviðhjóðdémokrátunum en þú tegir að, að, svo... að segja að líkunar og hagristjórn er ekki miklar Þe, það er því flókið ja. ég, Og það líka kannski verðt að fyrir síðustu kostningar þá var líka margt sem benti til þess að Svíþjóðdemokraternir yrðu stærrið motur rætana og, og skonakannanir gáði það til kynna en svo virðist með, með kjósandur á hægri blokkinni síðast, þegar holminn var komið að margi sem voru íkvöða kjósa Svíþjóðdemokraterna ákvaðu hins vegar að, að, að greiða motur rætana Atgæði, þannig að eins og þú varst að tala um áhana kannski þessi sem eru svona e, örlítið og hvernig þeir, þeir virktust að hafa farið í, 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 í gamla farið þá til að hafa verið að íkjúa að, að beita þess til þannig að raunin var þetta síðustu kostningar þráttur og skoðanakarnir bentur til þessi svíðjóðdámarköldur í stæstir og ærifengum þá urðuðu það mótið ratana og það sama gæti gert núna Ok, herru, ég ætla að fáðu þið að hjálpa mér aðeins að lappa yfir svona personuleikandur í, í þessu kostningum og við erum með hérna kostningaskilti það var svona smá stefningu þessu það eru Sósialdemokrataðnir það er hérna hérna er hún hún er nú reyndar með Magdalen Andersson er hérna með fjármálaráðurinn Já, Mikael hún er Þannberg, þannig að það eru slagvort, já, það eru slagvort Akkur er það, það er að hún ekki nógu er að þjóna kona þá voru hann að hafa kall sem er með budduna, þetta er eins og Katri Jakostóttir og Bjarni Berindusson Það gæti verið þannig, hún er vissilega fyrsta konan merkilegt nokk sem er fórsetisráðar í, í Svíþjóð og, og, og hún er ekki kjörin sem slík, hann tegur hún við eða, þegar Stefan Böfend stígur til hliðar fyrir árið síðan að, og verður formað sósál demokrátana upp úr því, það gæti verið einhver ræðislega, maður myndur nú kannski halda það svo verið ekki en svo sögulega yfir er og socialdemokrota flokkurinn sækir ennþá mest fylgið, eða meira fylgit fylgi í hvern að hann með að, að getur verið þessi að, að tepla fram fjármálur á þrannum líka til þess að mögulega höða til fleri kalla því að það vartar Þetta eru slagvörð sem við konnumst við út um allan heim, sama getur við gert skvíðuð betri það er nú hvað, 90% af flokkonum í heiminum sem getur notað eitthvað svona slagvörð Uh, að næsta er uh, vinstriflokkurinn sem að er sýstuflokkur uh, Vakkiði á Íslandi þarna er uh, svolítið kert á formanninum Nossi og notað sko uh, uh, fornafnið hennar þetta er svo Björk og, og Sting það er, uh, er ekki margi sem eru nógu sterkir til þess að það sé bara fornafnið notað er þetta sterkur formaður? Uh, hún er bæði ung og, og nokkur ný í þessu hlutverki hún er 37 ára lærið í lögfræðu hún kemur upprannan af frá Íran eða foraldrænar allir heldur hún er enda fætt í Ísvíðfjóð og, og foraldrænar byggur enda á heimili fyrir hælisleitendur á skáni þegar hún kom í heimin árið 1985 að, þau voru hér flótta menn þegar, þegar hún fættist hún hefur verið á þingi síðan 2014 Uh, og hún er uh, já hún sker sér nokkuð úr því að hún er, hún er, hún er mjög ákveðin og þau eru náttúrulega hluta vinsturflokkinni og hún er búin að vera að forma hann núni ár og hún liti sinn flokk uh, í gegnum uh, deilur og síðast ári sem eruða að lokum til þess að, að Stefan Löfven varða að fara frá uh, það. það var samþygt og, og þau fóru fyrir því að samtíkt var vantraust á hann þótt á enn þannig að það hefði ekki hægt áhengi. Það er að þau ætlaði að hekka, styrkistónunin ætlaði að leifa hekkanir húsalegu og vinstirflokkurinn neytaði því. Marða ekki rétt ég mér. Ærfari, þau snýrist um, um að leifa svo kallar markaðslegur á, á sérsagt nýbyggðulegu húsnaði. Það var eitthvað sem að þau stóðu það fast á að, að þau voru tilbúin a að fellari ekki stjórnuna út af því og þau gerðu það Já, og slagverðið passar við þessa frásugn það er með kjark til að breyta geta það að hitta á Ísleiskun næsti flokkur, það er miðflokkurinn þar er hérna líka kona í, í, sem formaður það er, er mikið í skandinavíu þessu formirnindir að maður tekja alla saman á mynd þá er það bíla 8-10% formirnum eru konur er um það, þarna er bara klassíst dagord áfram Berlusconi nota þetta Sjálfstæðarflokkur nota þetta Hvað er, er meðflokkur? Þetta er sýstu flokkur Framsónar líklega eða hvað? Já, svona sögulega síð Er þetta, er mm. þetta landsbyðar og bændaflokkur uh, Kanski fæst svolítið nær nútímanum en, en aldrei glind rótónum en Þetta er sérstofnann í löf sem að uh, hún hefur verið að þingja allingi frá 2006 og og formaði sínsflokks núna í rúm tíu ár og var á þeirra í sagt, síðustu hægri stjórnini undir, undir Fredrik Greinfeldt, en eins og ég sagði að hann þá gekk hennar flokkur úr bláblokkin í það minnst að grittuði atkvæði gegn því að Ulf Kristiðsson erði fósetsráður eftir síðustu kostningar þrátt fyrir að Ulf væri sagt, þeirra eh, fósetsráður að kandidat sem formaður stæsta flokksins að hægri vengum móti ratana uh, og það var engöku vegna þess að þessu stjórn hefði treysta stuðning svið uh, þjóðdemokrátana en já, hún hefur verið í að fara á því að, að Þessi breyting að, að flytja sig já. á milli, væri það svona álika eins og framsunaflokkurum myndi lýsaði yfir fyrir kostningar en ætla ekki að vinna með sjástaðflórum? E, já, það, það, það mætti segja það, ef það væri hefð fyrir því á Íslandi að, að, að flokkar gengur nokkuð bundnir til kostninga og, og, og væri búin að gefa það út fyrirfram að myndi helst vilja stáðan að þessum, þessum flokki, þannig að línundan væri skýrar fyrirfram mm. en Það er að við þurfum að fara 70 áraftur í tíma til að finna fram sókn í svo kallur hræðslubandalagi ekki tíman á sjötta áratugnum um Næsti flokkur er græningarnir myndum að líkla að kalla en hann heitir eitthvað ungarisflokkurinn Ég fann ekki plakat en þarna eru þau, það eru tveir formen, ekki í fyrsta skiptið ekki, þau stilla oft saman tveimur. Slagorðið að þið voru búin að vera um slagorð þjá hínum er ekkert neginn, allir, allir verða með þegar að svíþöð breytist sem að vísar þá til að, að það sé einhver svona jafnadarmanna hugsun inn í umhverfistöfnum eða hva, hvað hvermundur er staðsetja sænska umhverfisblokkið, þeir eru, oftast eru þau svolítið svona vinstramegin við miðuna en það er ekki alltaf þannig hvað eru þau, hvað eru þau svo svenski þau stilla sér upp þannig allafna á, á papiránum og þessum sem við sjáum að það eru Mertastin Evi og Per Búlund sem eru bæði forman þau hafa þann hátin á að hafa einn kall kallmann og eina konum í, í formansstólunum já, sko umhverfslokkurinn hafa kannski líðið fyrir það að vera hluti af, af ríkistjórnum rauðublokkarinnar frá 2010 Mm. og hafa haft ráð þeirra í þeim stjórnum þangatil á síðast ári þegar þau gengur úr stjórninni það gerist þegar Magdalena Andersson tók við fósustræðar en bætiðan sama dag þá var verið að kjósa um, um fjárlög næsta ás og að því að staðan er svo það er svo mjótt á mununum að þá fór það svo að að, að fjárlög frum um stjórnaranstöðunar var, var það frum var sem var samþitt en að, að fjárlög stjórnarinnar voru, voru þeim að ríti hliðar oh, okay. og þannig að ekki okay. að þeirra málum komustu ekki að og fyrir vikið þá gengur þau úr þeirri ríkistjórn felda hann ekki, veit henni hlutlýsið sitt en, en söðu að sér á þær erbætum og fylgir hefur verið í kringum 5% það er 4% þröskuldur inn þannig að þau hefur verið nála því að dett út af þingi í síðustu kostingum og, og eru, eru tæp núna, þannig að þau hefur liðið fyrir þetta, aðalega vegna stuðningsmænum annar flokka finnst þau að vera öfgafull öfga og ekki hafa raun að sína á framtíðsvíði en á sama tíma hefur kannski kjarta stuðningsfólki þeirra finnst þau ekki að hafa gengið nægilega langt og, og gert full mikla tilslaganir og málamélanir í stjórnmála í, stjórnmál mm. í stjórnar samstarfinu til þess að vera hluti af, af ríkistjórn, þannig að það hefur verið mitt í steins og slekja við þessu leiti og þess að slöku mælingar að eflust líka átt tók ákverðin um að ganga úr ríkistjórnum því þau voru en voru að mælast með 3,1% sem týpti að, að þau eru ekki inni eftir kostingarnir ára mælast núna með svona stið yfir fjórum prostorum mm. það með að tilverða þeirra betra fyrir þau að vera utan borgarliðan á gaggrína heldur en að vera inni þeim og gera málamélanir það, það lítur út fyrir það, það. Þannig að þegar þú spyrðum við... hvað þau eru staðsett þá er, er kjarnafylgið kannski staðsett meira til vinstri heldur en, en flokkurinn hefur síðan kannski eins og ég segi þurft að gera meiri málamiðlanir og, og, og ekki verið eins, eins róttækjur og, og stuðningsmenn hans vilja Þannig að mm. það hefur eflust gert um gott að ganga úr vikiðsvöld samfélaginu Það eru þá fyrir við til hægri og það eru móti ræðana hvað við hérna... Þeir hafa verið svolítið að, að, að tapa fylgi, þau eru ekki einn stóru, þau voru uh, þetta með að þessi baráttafi Svíþjóðdemokrátana hlýtur að taka svolítið á og ég veit ekki, það er ekki náðu góður í, í sænsku til þess að því þetta, þetta nú komum við skirk á Svíþjóðu eitthvað svo leiðis, það er svona klassísk, það er verið hægri afstæðan hérna, og það er náttúrulega að vísa þar, þetta er svona hérna, hundaflauta, það er verið að vísa í í auknaglæpi og, og hérna, morð og fleira sem hafa verið svolítið áberendi fréttur frá síðan, það er ekki? Jú, það verða að visa fyrst og fremst til, til þess. Það hefur verið eitt af, af stórum álum, það hefur verið náttúrulega bara hvað sem er kallað bara lög og regla. Og þannig að áfram fyrir móturræðarna Ulf Kristesson sem að, e, hefur verið formaða núna í 5-6 ár að ráð þeirra í síðustu hæri stjórn undir Fredrik Einfeld og er raun og verið tekur hann við og það segir raun og verið mikið áfélg sviðið og demokraterna er að hafa á, á hæri blokkinu hann tekur við af hónu sem heitir Anna Sinberg Batra og var formað frá 2015-2017 en hún var raun og verið rakin úr M-bætti, formas mótirátana eftir innbyrðisátök og, og mikla gaggrinni á að ná ekki að auka fylgi flokksins í, í ég er bara ég í skoðanakönnunum í kjölfar flótamannakrisunum 2015 og 16 og, og þá var mikil óanægja að mælast með e, ríkistjórnuna sem var vinstistjórn mm -hmm. og á sama tíma opnaði Anna Sinberg Batra fyrir mögulegt samstarf við Svíþjóðdemokrátan og það mætti hardri andstöðu hjá mjög mörgum í mótiratana og úr varðalokum allavega að, að hún steiti hliða sem formiðar klokks eins og Ulf Kristiðsson tók við mm. fyrir viki kom eins og oft vil verða með, með nýja manni brúni kom svona kipur og, og fylgjið upp á við þau voru að mælast svona upp myndu 27-28% en svo þegar koma kostingum þá voru þeir komin aftur bara með í næst 20% sem að var það sama mm. og var að mælast á Önni Sýnberg Batur og síðan þá hefur Ulf Kristiðsson ekki bara gælt við að, að opna á samstarfið Svíþjóðdemokrátana heldur raun og veru sagt að það væri nöðsvöld og eina leiðin Þannig eh, að, að Hefur hann, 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 hann tekið upp stefnuður í, í flottamannamálum og innflyttetamálum svipa og kannski má segja um, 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 um Svíþjóðdemokrátana í Danmarku sem hefur tekið upp stefnuð Margan Hátt hefur, hefur flokkurinn verið dreyin til hægri í, í þessum málum og harðari afstæða komið fram og, og hann hefur ekki fengið sumu krítik og forverðisinn fyrir það að opna á, á samstali við, við svíþjóðdemokrátana þannig að það er raun og verið áhrifin sem svíþjóðdemokrátana er að hafa, þeir eru að draga alla hægri blokkina í, íhaldsamari og, og hægri sinnaðri áttis mm. eitthvað sem getur gerðað svona andmannúðar stefnu um, að hérna, harð, vera harðari kakadýmflýtendum Og ég affél gagvært öðrum minnilötu hópa, hinsigin fólki og öðru slíkvært þróun sem við sjáum mjög víða í Európa. Er það nýjalla skjótið núna tveimur minni flokkum, það eru Kristiliði demokrætar sem við erum hérna með. Þarna er, þetta er lítið flokkur, en þarna er sagt tilbúin fyrir nýja ríkistjótt og það er, hvað er eitthvað um þettað? Þetta er hún, er hún Ebba Búss sem að fer fyrir Kristdemokrátum. Uh, hún hefur á, á sínum færli, hún, hún er ung, hún er tæmlega færtu og búin að vera formar í flokknum í, í þónu hvað langa tíma og hún hefur fært þennan gamla flokk meira til hægri líka og eflaust ekki bara hennar skoðanir heldur líka þróun sem að það var þurft að gera allir þess að Þetta í síðustu kortum við komum þurftu að berjast fyrir tilveriðrætti sínum að það voru að mælast undir fjóru bróstónum þóttu að við hefum hendað í rúmlega sex eftir góðan endarsprett eh, en hún hefur reglulega komist í fréttina fyrir já, meira kannski engalíu sitt til dæmis fastegna að kaupa það sem að eldri maður sagðanum að hafa já, með einhverju svikum og brettum haft af sér sumarhús og fekk líka baukinn fyrir að vera að skenda sér á, á COVID tímum og byr þess að kannski Tótti Vestá var að hún létt svo uh, öryggislaurugluna, það sem allir formel flokka eru með sérsagt uh, svona öryggislauruglu sér til fyldar öllum stundum ég letið þá skuldla vinkornu sinni heima á hann er kerðið hana heima eftir partíð en hún er mjög hörð þetta er svona Boris Johnson típa <laughs> Sona, <laughs> svona smá en, en hún hún er mjög hörð í afstöðusinni gegn núverðandi ríkistjórn og, og hún og Ulf Kristiðsson uh, forman motur að það koma mjög oft saman sem, sem teimi og það var gert að með þess að öðru kóru í, í kostningaboratunni þannig að þau eru svona mjög skýrir leiðtogar hægra megin e og færið að svo að hægri blokkir myndir í myndi, myndaríkistur og þá er þið hún og, og hennar flokkur, e ekki bara stuðningsflokkur heldur mjög líklega e hluti, þeir kemur á þeirra úr um okay. þeim flokki líka ok, þá komið að frálflöndum ok e Lýfur Alana. Sko, þetta, þú byrnum í svíðsjóðu, þetta er eitthvað svona tilvísun í það að þau ekki verið að horfa með söknuðu til einhvers blóma tíma svíðsjóð og sósjaldemokrata árólum eða hvað, hvaða merking er í þessu? Það er verið að, að kjósa minni hvað, eftir sjá, eftir gömlu góður svíðsjóðu. Hva, hvað eru þau að spilja inn að vatna frása þér? Mendi frekar segja þetta verið til að kjósa í, í átti svíþjóðar sem er, er svona e, eftirklúgt þetta er e, meira að svona að sjá hlutina fyrir í staðan fyrir a, að bregðast við þeim mm, yeah. en, en þetta er Jón Persson sem að er mm. nú bara búin að vera formaður í, í skamastund en það hefur það saman Það er að veldu sér miðaldra kall það er ekki algengt Það er ekki allt gegn það, við vorum með sama forman lengi vel sem að leta við gegnum síðustu kostningar og þá var, voru liberalana í etnið þeirri barútt að vera að mælast undir 4% sem er þörsköldunilega komast unnað þing en, en rétt höfðuða yfir 4% sáformaður stegsóti hliðar og við tók kona sem heitir e, Nimako Sabuni e, og er e, þjöldöku af afrískum uppbruna og e, En henni mistóksta að færa fylgið upp fyrir fjögur próstunum og verður þess að það hafa verið nála til lengi að þurkast út og gætu þurkast út núna. Eh, en það er það sama með liberálna þegar það hefur verið svolítið tilvist að grepi það sem þetta flokkur sem hafa kaust gegn því að, að bláablokkinn tæki völdir með stuðningi eh, svið þjóta á demokrætana síðast. Eh, og stuðningi og stutti vinstinstjórnina með hlutleysi að loku, en hefur svo verið fram og aftur ákjörðt tímabili og er, er núna tægra megin en, en ekki vinstra megin þannig að þau hefur verið bara liðið fyrir það og þessi maður Jóhann Persson, ég veit í sjálf og sér, búið að lítið um hann hann er ekki verið ábyrgandi og hann er líka svona, þú veist með fókbólta líkingan en henni viðtala hann, hann er svona svona eins og það er búið að reyka t Gamli, trösti kallir sem er svona, svo kallaður caretaker, út tímabilið, ja. hann er bara formaður fram með við kostningarnar og svo verður hosinn formaður. Sturftu vörðurinn fengið til þess að vera þjálfari vegna að þess að líka röldlega vel við hann, eitthvað svolíðis. Eitthvað svolíðis. Læja einhverju öllur og, og sykla þessu heim. Þá komum við að uh, síðu á demokrátunum sem er náttúrulega það sem hefur breyst í sennsku stjórnmálum á þessu röld, það er bara þannig. Og ekki eins og allir hínir getið þetta kallast. Þarna ertu með Jimmy Åkesson. Og Jimmy Åkesson, sem... Já, er, þetta er náttúrulega, þetta eru, hvort sem okkur líka það betur verður, að þá eru þetta fólki sem hefur breytt semsku stjórnmálu. Já, það er ótt að segja að þetta er, þetta er, þetta er fólkið mm. og, og fyrst og síðast mennir því að þetta eru fyrst og síðast kall, menn svona á þessum aldri sem að fara fyrir þessum flokki mm. e, stöku sinum á einhverju svona bladmann og fundum á svona sérmaður stöku konu setja við hlýðan aðeim eða standa við hlýðan aðeim en ég man ekki til þess að oft sé þær takka til máls þannig að þetta er svona svipað og svartimadurinn á fundum Trump það var alltaf eitt svartimadur í bakgrunni þannig að passaði upp á það Já. en Jimmy Åkesson er rúmlega hann er rétt rúmlega færtur og h í næstu í 20 ár uh, frá 2005 en flokkurinn er fyrst inn á þing 2010 með uh, réttum 6% svo 13% 2014 uh, rúm 17 síðast og margt bendur til þess að það er farið við 20 núna en eins og ég bendur að þá meldist flokkurinn líka yfir 20 fyrir síðustu kostningar en endaði í, í rúmum 17 mm. og þetta er þegar maður skoða söguflokksins þá er þetta þetta er flokkur sem hefur samin eða ymsa svona populíska hægri sinna eða ja, ekki flokka kannski fyrir eitthvað samtök og, og, einhverja svona, og e, einhverjar svona einhverjar oformlegar selur og hægt og bítandi er náða að byggja upp þennan sterka flokk á sama tíma og, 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 og ég er mjög okkar sem hefur svona tóna niður orðræðu flokksins hann er mjög velgefin og kemur vel fyrir og leggur áherslu á slá, velferðamál og, og að það þurfi að auka opimbeir útkjöld til ákveðin að málaflokka og, og annarslíkt en, en það er líka mjög hörð afstæða gagvart inflíðsendum og það eru slaghóð eins og til dæmis að reyka fólk úr landi sem að gerist sektum brot og, og var ekki fætt í svíþjóð og annarslíkt og núna er það svo að, að hægrið sér að það er ómögulegt að ná völdum án þeirra aðgómi og, og eins og við tölum um að, að það án að gefa kannan að Svíðjóðdémokraterna verði stæstur og hægri gandurum en mm. sem segir það gæti orðið mótur á það að við sjáum hvað setur er, þetta er flokkur sem að sækir mm. fyrst og síðast fylgið uh, sitt út á landsbyðina uh, Sérstaklega á Ská, er það ekki? Sérstaklega í Suður Svíðjóðs? Suður Svíðjóðs, já, allan í Karlar séu um 75% af þeim sem kjósa flokkin eru kallar og alla jæfna með minni mentun en, en kengur gerist í, í síðu mm. Þetta er flokkurum sem að segmur þetta að því það hefði viljað byggja upp í, Já, á, á Morganhátt er, er hægt að segja það en ég með okkur sem kemur hans svona maður heyriða mest á hver er raunvöldlega skoðan í flokk sem séu svona á þeim sem er meira til hliðar í flokkum en honum er alltaf telt fram eða svona allarjafna lang oftast hann veit hvað hann á að segja og, og einmitt hvað hann á ekki að segja sem hann kannski aðri segja en, en þetta er flokkur sem hann líka reglulega lendir í því að, að menn þurfa að segja sér ennbættum uh, út af misgálu um tölvupóstum eða, eða eð einhver sem er að setja á samfélagsmiðla sem verður ekki tólkað öðru í sig heldur en, en uh, rasíst eða, eða kvennfyrlýtinga eða annað en, en hann einn og sér uh, verist vita hvað þarf til svona árangri og, og, og kemur bara vel fyrir og, og segir réttu hlutina. Mm. Okay. Þannig að um það er mjög degla í Evrópu. Það er, hérna, er að skrýða inn samtróttatímabil og orkukreppa og aukin verðbólka Svíðsjóðu skuttlaði sér inn í NATO bara fyrir stöttu síðan. Hvaða, hvaða mál eru það sem eru mest áberendi á þessum síðustu dögu? Nú er bara örstut eftir að kostingabartunni, hún er bara, bara fjóri dagar eftir og svo bara fara að menna að gefa kostingunum sjálfum bara rými og lefa fólki að kjósa og fara bara að flagga og gera þjóðóti þá menna fólki að kjósa, þannig að það eru bara kannski fjóri dagar eftir. Hvað, í hvaða bakgrunni verða þessa kostingar? Hvað er það sem að um Það er, það er þessi, þessi morð og, og gengjastrið sem er í frettum nefnilega þó að glæpatínin heilt yfir sig ekki aukast, þá er ótrúlega mikil harka í þessum glæpaheim og þetta er alveg skuggala ungir drengir sem eru alltaf að skjóta aðra, mjög unga drengi og þetta eru Við hefum litið út hverfum borgarna en, en líki minnibíðunum og þá er þetta einhver yfiráðum um, um eittilvíða markaði. Það er mikið talað um þetta og eitthvað þurfa að gera í þessu þannig að, að það er allir flokkar saman um þæðurunavöru. Það er talað um hardari refsingar fyrir, fyrir ungmenni. Þessum er að tengist inn á inflífsjöndamál og, og aðlöfun inflífsjönda. Líka á velferðakerfi þá einhverjum um að styrkja löggeistluna en líka stilkja heilbreyðistjónusturna sem er flokkar lofa frá það að svona svo, svo marga þúsindir hjúgrunafræðinga en eins og komst þér ná í fyrirvitalinu þá er mikill skortur á þeim og þeir sem eru ennþá í störfum eru, eru margir að reykja spurt vegna vegna álags mm. svo er aðeins verið rétt um, um, um rekstur, en þess að enka rekstur á ofinberið þjónustur líka mm. svíðar eru í raun og veru og þessi stert velferðaríki þá er mjög mikið á óbebyrði þjónustunni í höndum engaðlega Gengi ræk. mjög langt í mentakerfinu miklu lengra heldur en Danir og Norrmenn og miklu heldur, lengra heldur en Íslindikar halda en það er það sjálfstæðflokkurinn hér sem er að það segja ekki að gera svo svíadnir bæðið helbriðismálum og mentamálum ástæðanir að ástæðanir áttur að svo að svíadnir hafa farið sagt, svona nýfrjálfsögjulínan í menta og helbriðiskerfinu þau farið m selja frá sér þjónustuna til einhverja en einni mjög stórar fastegnir sem hafa verið í eigu ofiðböru aðala sem hafa, eru seldar til fastegnafélag og svo leia sveitafélagin og, og héruðin þetta tilbaka þannig að það hefur verið talað um að takmarka er, sagt, svona, línur korta í að takmarka er, möguleika þessara fyrirtækja í ofiðböru þjónustu þá bæði í heimahjókrun, helbyrjistjónustu og, og skólum til þess að greiða sér sér satt arð e að meðan flokkar hægri fængrum virja ekki takmarka þá að vinstramenn e heistrattir og sósjaldemokraternum er búin að taka það upp núna að það verða að takmarka þess að verða að taka betur yfir yfir áðan yfir, yfir skólamálum en, en þetta kemur segi, líka inn á heilbríðstjónastóði og, og ekki síst um munnum þeirra sem á því þú þurfum að halda því að þetta er meira að minna í í höndum eitthvað eða og svo náttúrulega undir það síðast það eru bara orkumál í, í miklu brennendæfni þannig að þú talveg fólk utan á landisvíð þá er það náttúrulega gríðilega stórt land og miklar við eglendir fyrir, fyrir marga sem að eru e, út á landsbygðunum hér þá eru bara er orkumál og, og bensínverð fyrir fólk sem þarf að, að ferast langar við eglendir það eru stóru málinn þess nefnur aðeins er, er ekki mismunandi orkuverð er ekki lagra orkuverð og nýst í svíðsjóðhöldur en um annars vegna, það er ekki búið að tengja það við evrúpumarkaðin og ekki kominist í samkynningsmarkaður það er hárétt svíðsjóðskiptið er býð fjögur orkusvæði og, og svæði eitt nýst og, og síðust er svæði fjögur og það er tengt evrúpumarkaðin og er, er þar alveg er orkuverði þar gríðan að hálfa á meðan eh, orkuverðir fyrir, fyrir norðan er, er já, búið að hækka talsvert en, en þar er þetta líka mest af orkunni framleitt þannig að það er líka eitt sem að, að íbúatir fyrir norðan benda á umhverfismálunum hafa svona lítið kannski verið í brennindefni en í tengt bæði umhverfismálunum og orkumálunum er alltaf umhverfismálunum um, um sem hefur verið stefna alltaf jafnað leggja af hægt og rólega en þá var hann að hansi krepp beigja hínáttina hjá nokkur flokkur núna og síkast við bæði lítið að svo að, að kjartan kan sé í raun og veru umhverjusvætt kostur og mjög, mjög skilvirkul kostur í, í orkumánum og í stað þess að þess að hægt leggja niður orkuverð sem að er það er til mjög, mjög skipluð ávallum til þess að, að gera það að þá frekar að, að byggja upp á frám Vardamál á þessu aðansverðrættin en, en það eru nú flestir á sömu línu þar það þurfum við að auka útgjöldinu og það eru allir í raun og veru nema vinstirflokkurinn hlitt því að, að ganga inn í natt og vinstirflokkurinn er svo svo mekkur mótið heldur en, en vill að það færi þjóður alltaf eða eitt eru svona stæstu línunar myndi ég, Herðu, águst, ég að segja. Herðu Ágúst, þakka ekki alveg fyrir að gefa okkur þetta yfir litt, við fáum kannski að heyri í þér þegar kostingarnar bún, hérna, eru búnar það getur tekið marga mánuða búið að uh, mynda ríkistöld mynda ríkistöld, en... jájá við byggum að hilsa öllum í Sýþjóðs takk svo mjög hérna núna á eftir uh, ætla ég að ræða við hann að særunu Lísu Byrkistöldur um Homm á Íslandi frá aðnámi